All right, ladies and gentlemen, Baba the Baba told you that my wife just gave birth. I'm the latest daddy in town, so yeah, after 20 years. After 20 years. Yeah. My daughter is 20 years, so yes. Yes, but this one now 21, no? 21 years now. So I've been doing 20, 21, 21 for 21 years. Yeah. Okay, when my wife was pregnant, whenever una get belle, una go dey misbehave. I don't know. My wife was pregnant, na me give am the belle. Na me do am. And I sure say na me do am. Now, I go work. She call me for phone. Babes, I say, where you dey? I say, I dey Surulere. And this Surulere wey I dey, na there I dey stay before. Na one pastor na him pray for me, tell me say you go far. I didn't understand the prayer until I relocated from Surulere to Igando. I really went far, my brother. So I went to work in Surulere. She called me, babes. I said, where you dey? I said, I dey Surulere. And when I get belle, na nonsense go dey hungry una. Now he come tell me say, if you dey come back, buy Ijebu garri and groundnut. That day, come be like say Ijebu garri and groundnut no dey Lagos again. Because of love, oh, I go find am. By the time wey I finally see the thing, I bring am come house. The mistake wey I, DJ, the mistake wey I do, I no ask am. I go pour water inside it. As I bring the garri, she say e no dey hungry am again. Okay, wetin dey hungry you? He say na pepper soup. I say, okay, because of love, oh, I comot out, ma go buy pepper soup. By the time wey I come back, I go buy catfish pepper soup. I serve am. He say, which one you buy? I say, na catfish pepper soup. He say, no be that one dey hungry. Okay, which one dey hungry you? He say, na goat meat pepper soup. I check time, almost 10:30 p.m. I comot outside. Because of love, oh, ma go buy goat meat pepper soup. By the time wey I come back, he come tell me say she don lose appetite. Come dey ask me say, that garri wey I buy, where e dey? I tell am say e don swell, I don drink am. He say na that one na him dey hungry. But you talk say you no want again. They go stress you o. So if you dey here, you never marry, just dey get the experience now. You know say where dem dey advise person wey get mama, na there who no get mama dey listen. Bros, that one touch you, abi? The one wey dey provoke me, she go wake me for middle of the night, tell me say moi moi dey hungry am, but say he no wan chop am, say he just wan smell am. And na the one wey don stay like 4 days, wey never enter fire, wey don sour. I don't know. But because of love, we did all these things. Now, me and my wife go dey waka for road. We dey our street. She go dey smell jollof rice wey dey four streets away. And me, I never perceive am. And she go drag me, we go now go do U-turn, go follow back. And trust these Yoruba people. Once they see pregnant woman, anything wey they ask, they go give them. And na there our journey go end o. Me, I go come stand for street like who no get shepherd. She go enter inside. They go give am the rice. She no go give me o. She go chop am finish. She go now come back say, babe, I say, let's go. Na me dey suffer am. So I'm trying to advise you now. Na just it be that. Choose your own vanity wisely. You get money, nothing go pain me reach say, I can't die. I can't reach heaven. I can't find out say money ritual no be sin. Hi. Hi. Say money ritual no be sin. Say God no dey vex for money ritual. Kai. That time I can't dey regret. Say, kai. See Baba the Baba wey I for don use. Hi. I can't dey look, say, see to talk. Wey I for don use do soap since. I for don use do soap buy correct tier one kind Lexus. See GF Classic wey I suppose don use. Eh? I come say, ah, omo, but this life dey very funny o. I know who dey write quotes sef. All these quotes wey we dey see for Facebook, for internet, who dey authorize them to write? How they go write say, no food for lazy man. No food for lazy man, but lazy woman dey chop. Eh? I don't understand. They say, man shall not live by bread alone. Hello, No be for pikin wey mama dey sell beans go chop bread morning, afternoon and night. Hello? I dey tell you, who no work no go chop. No be for small boy wey mama get restaurant, e go chop free food. Are you with me? I say, country don red. See, country don red, seriously. I can remember some years ago, if you dey waka for road, go see money for ground, go pick am. I don pick 10,000 from ground before, when everything still dey okay. I don bring 20K. One of my neighbor don see 50K for ground. Na wetin take do wedding that year. But nowadays, you no go to see money for ground sef, e hard. Who dey lost money? Who dey lost money? You no fit see am. No be who chop. Who chop remain go lost money. Yeah, I remember one time if I dey wash my senior brother clothes, if I dey wash him clothes, I go see money for the pocket. Sometimes 1K, 2K, 3K. Now, if I wash the clothes, wetin I dey see na ticket wey no win. Oh God. Ticket wey no win. No be the one wey win o. Ticket wey no win. Or make you see one kind useless thing, you know. Watch Lots of Love on Galaxy Television, Mondays to Fridays, 8 p.m. to 9 p.m., and on Sundays, 12 noon to 1 p.m. You can also subscribe to Galaxy TV Comedy YouTube channel for more cracking jokes that will make you forget your name. Lots of Love. Let's make your day.